topik konversasyon, e parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik konversasyon, nou pou koz en pti pe lo sa letan ki nou pe eksperyanse, sirtou la pandan wikenn ki'n fek pase. E zisteman, avek mwan ozordi, mon akeyir Sef Egzekitif Biro Servis Lotorite Meteorolozi isi Sesel, Msye Vincent Amelie, ki zwenn mwan, ki nou pou koz en pti pe, kot i pou donn plis leksplikasyon lo sa letan ki nou'n eksperyanse. Ou rapel, boner semenn pase, dan Mardi koumsa, nou ti lo en alert zonn, apre nou'n ganny retire, e sa ki'n arive pandan wikenn, nou pou ganny plis leksplikasyon ozordi. Tre byen, mersi. E ou menm? Tre byen, mon ti krwar letan mon pou leve granmaten, mon pou desann dan lapli. Malerezman, mon pa'n ganny lapli. So, mon ti pe lafreser kantmenm. Wi, akoz antre van swet. Van nor in fini kit nou, li van swet in antre. Msye Amelie, parey mon'n dir, annou konmans avek sa bout semenn pase, Mardi, presizeman. Nou ti konmans lo alert zonn Mardi, apre bann keksoz ki ti'n predir, prezimen pou arive, pa'n tro arive dan sa lazournen Mardi. Plito nou'n tann li Vandredi, Sanmdi, Dimans, wikenn la. Ki'n arive? Well, sa i korek, Carol. An realite, an apepre 2 semenn pase, ti annan en sistenm bas presyon. En sistenm bas presyon, se en sistenm, normalman, li ki donn lapli. I kapab, i annan bokou fwa ki i devlope apre, i kapab vin menm en siklonn. I konmans avek en sistenm bas presyon. Me wi, i annan apepre 2 semenn, nou ti pe monitor en sistenm bas presyon dan lest avek nou rezyon, ki ti pe montre tou siny, an realite, tou nou bann model ti pe montre nou ki i ti pou konmans enfliyans nou letan pandan bann zour ki pe vini. Sirtou sa Mardi ki ou pe dir ki nou ti anvoy en alert. I vre, Mardi ti vini, kondisyon ti'n vin nyaze, ti annan en pti pe lapli, me selman pa lo sa lentansite ki nou ti pe ekspekte. Me selman sa sistenm in kontinyen vir lanmenm obor nou rezyon, in entansifye. E la nou'n war ki wikenn, si ou le, in donn nou son maksimonm lapli. Alor, en bon pe lapli. An realite, zeneralman, nou prediksyon pa ti mal, nou'n kapab pick up sa sistenm, e zis lo son kote entansite ki ti en pe tricky. E in tonm pli for sa lapli plito pour al lo kote Sanmdi. Pandan Sanmdi, wi, nou tann loraz ekler tou, non, Sanmdi. Vwala, vwala, wi. Normalman, letan ou annan en sistenm parey, parey letan nou koz bas presyon, en storm, en siklonn, ou pou ganny ou en pe dan tou, annan moman ou kapab menm ganny divan for, e sa i asosye ek bann sistenm parey. Akoz sa nyaz la li? Ki arive ek sa nyaz? Wi, sa i en bon kestyon. An realite, Me i sipoze en mwan kot nou'n fini antre dan nou van swet, ou war ki divan sides pe vante, sa lafreser i konmans gradyelman antre en pti pe. E lapli, sipoze bann lapli, sa ki nou dir bann lapli van swet, bann lapli an pasan. Me ki nou'n remarke pandan bann dernyen lannen, sirtou sa bann dernyen 3 an, se ki sa bann lapli prezan, i pa tant pran en distribisyon ki parey bann pti lapli an pasan ki kekfwa toulezour ganny en pti pe, i plito konsantre dan dernyen 2 ou 3 zour, oubyen alafen mwa Me. Mwa Me. Nou'n remarke 2019, 2020, 2021, ti menm senaryo. E 2019, par egzanp, ti fer en bon pe dega dan distrik ankor sid, sides, rezyon Anse Royale. E 2020 ankor, ti par lao nou kantite lapli ki nou abitye gannyen. An realite, Me i en mwan ki nou ganny nou an mwayenn 155 milimet lapli, e total pour en mwan. Me nou'n war pandan sa bann dernyen 3 mwan, in sote. An realite, 2020, laplipar bann landrwa ti'n rikord 300 milimet lapli. E ankor, parey mon pe dir ou, lapli ki'n konsantre dan zis enn de zour e ki fasil pour koz bann en pe dega, flooding, debouli later, bann keksoz koumsa. Bann debri partou. Sirtou la, dan sa wikenn, ankor dan rezyon sid, in ganny plis dimal. Vwala, vwala. Me pattern pe tant pour sanz en pti pe, se sa ki pe montre tandans, se ki Me pe vin en mwan li osi ki fodre nou veye, akoz, parey mon pe dir, se ki son lapli i tant pour vin bann lapli ki for, ki dire pour en pti git zour, e ki kapab fer dega. E mon tant pour, i toultan enportan pour rode akoz ki sa i pe ariv koumsa. Enn bann leksplikasyon ki ou kapab donnen, se ki i annan en gran posibilite ki i link direk avek sanzman klima, oubyen nou dir resofman later. Akoz sa osi, nou'n remarke ki pandan bann dernyen lannen, tanperatir in kontinyelman ogmante. E sa lannen pa'n en leksepsyon. An realite, Mars, tanperatir ti dan, pour en bon pe zour, ti anviron 34 degre santigrad. E sa i vreman so. Pour nou isi Sesel, 34 degre, nou apel li sa ki nou apel bann ekstrenm. I vreman, vreman so, e menm aswar. E en latmosfer ki mannyer i fonksyonnen, se ki letan ou annan en latmosfer ki pli so, i fer li pli favorab pour tenir bokou delo. E letan i tenir plis delo, savedir lapli apre letan i tonbe, i tonm for. I tonm for. Alors, i annan en link direk ant resofman later avek sa bann lapli ki nou pe gannyen. Savedir, a lavenir, nou pe santi pour dir, me sa bann kondisyon ki nou pe gannyen la, i pou vin nou nouvo normal. Savedir pour something ki nou pou bezwen abitye, nou bezwen adapte avek sa, adapte avek, vwala. Savedir la, dan sa bann prosen zour ki pe vini, Msye Ameline, nou pe ekspekte ankor lapli la? La in fini. Sa sistenm in preski fini dezentegre. Nou prediksyon se ki pandan bann sa semenn, i pou en semenn ki pou plis ansoleye. Nou pa pou war bokou. An realite, si nou pou ganny lapli, i ava ankor en pti pe ozordi, me gradyelman, mezir ki nou bouz dan lasemenn, i pou al net. E la nou pe santi ki nou vandswet prezan i pou vreman etabli li. Nou pa pe ekspekte war en kondisyon letan ankor parey sa ki nou'n gannyen la. You never know, i kapab toultan i arive en ekstrenm dan milye ou vandswet, me selman pour le moman nou pa pe war sa pe arive. E si zanmen i en sitiasyon ki i devlope pli tar, nou annan fasilite ozordi pour nou ramas sa bann sistenm atraver nou bann lekipman ki nou annan e ki pour nou kapab avoy fer dimoun konnen. So, ziska prezan, mon pou demann sa kestyon akoz nou'n ganny bon pe dimal avek bann fenomenn ki'n pase, El Niño, La Niña, ler ou gete, eski la i annan okenn lendikasyon ki nou pou al sa bann fenomenn? Non, sa osi en bon kestyon, wi. Nou tant pour sirvey bann, nou apel sa bann climate drivers. Pa konn son mo an Kreol, me selman bann lezot fenomenn ki kapab annan en lenfliyans lo nou letan, parey El Niño, nou osi enn ler nou koz de sa ki nou apel Mid-Enjuian Oscillation, nou koz La Niña, tousala i annan en sort of en relasyon avek nou lapli. E i enportan li ki nou sirvey zot, e ozordi i annan bann metod ki nou kapab servi, ki available pour sirvey kan ki zot aktiv, kan ki zot pa aktiv, akoz depandan ki zot pozisyon, zot kapab annan en lenfliyans oubyen anmenn bann extreme. Alors, toultan at the background, nou travay lo vey sa bann fenomenn e fer sir ki nou sirvey zot bann deplasman, zot bann mouvman, zot lentansite, pour nou konnen ki pou arive. E pour le moman, napa okenn lendikasyon pour dir i annan sa bann fenomenn. Savedir, an dot mo, nou vandswet i sipoze enn ki pou parey abitye. Savedir, an dot mo, divan vandswet, kot i pou ariv Zen, Zilyet, sirtou Zilyet, Out, i pou van vreman for, e lapli pou plito bann pti lapli an pasan. Ler nou dir lapli an pasan la, nou pe war bann gro manman gren ki pe koze, fer bann labou partou ater, konmsi pa ni demann ou sorti deor, parey mon dir bomaten. Konmsi ler ou get letan avan, koriz mwan si mon mal, ler nou dir vandswet, dan 10 an pase, vandswet ti vandswet, sa lapli parey lafarin, fen, e ti fre tou. Me kanmenm la ou war vandswet, ou war sa gro gren, me selman i so. Vwala. E ankor sa i relye, Carole, direk avek sanzman klima. Petet pour le moman, nou pa ankor, vre ou pe fer sa remark akoz i realite. Lenformasyon i montre pour dir tanperatir pe kontinyelman ogmante lemonn antye, e Sesel pa en eksepsyon. Menm lo tanperatir lazournen, tanperatir lannwit, i kontinyelman ogmante, e sa i prozeksyon pour fitir. E alor, i pou tant pour kontinyen sanz preski, nou dir ki letan tanperatir i ogmante, i sanze, i tant pour destabiliz ou sa ki nou dir ou climate system, tou sa ki annan dan ou klima. Lafason ki ou lapli pou tonbe, lafason ki ou lanmer pou mont pli o, lanmer pou resofe. Alor, zis avek tanperatir ki pe kontinyelman ogmante, i pou tant pour sanz lafason ki latmosfer i behave. Ou kapab zis pran li en pti pe parey ki nou tanperatir lekor li menm konman imen i 37 degre, me kan i mont 37.4 degre, nou konmans azite, nou konmans dir nou bezwen, ou konnen nou malad, me latmosfer osi i fonksyonn en pe koumsa menm. Se ki dan moman ki sa tanperatir i konmans monte, latmosfer i konmans azite, e la i destabilize. Alor, se vre, vandswet i pou nepli sa vandswet ki ki nou abitye konnen, tanperatir pou kontinyen monte, parey ou pe dir, menm si i tonm sa lapli, me i pa pou sa lapli ki pou abes tanperatir, akoz realite. Wi. E apre osi, koz lanmer, tou dernyerman la, osi lanmer pa pe fer, pa tro dan faver dimoun, konmsi i pa kalm. Wi. Tanzantan i tann li, i modere, swa i azite, swa i move, e in reste koumsa li, en. Wi, vwala. Tou sa dernyen de semenn ki'n pase. Wi, wi. Akoz lanmer, li ki mannyer i fonksyonnen, se ki i ganny drive li osi par divan. Si ou annan ou bann kondisyon letan ki pe akseler ou divan, e an rezilta i pou fer ou lanmer osi boye, move. Akoz se divan ki tant pou anmenn bann laroul ki fer li move. Se pour sa rezon ki pandan letan vandswet nou dir ki lanmer i move. Se ki akoz vandswet i for e i fer lanmer move. Savedir, pandan bann letan ki nou'n ganny bann kondisyon nyaze, lapli, parey la wikenn, kot in akseler divan, otomatikman pou war en sitiasyon ki transfer lo losean, kot ou war losean osi, kot i boye. E sa osi i annan son danze parski kekfwa ou ti pe ale, ou ti pe ekspekte smooth ou vwayaz, apre ou war ou, apre zis ou eksperyans en move kondisyon letan. Vwala. E tousala i pou en bann challenge a lavenir, lo ki mannyer nou pli byen adapte, ki mannyer nou kapab kontinyen viv san ki nou ganny bokou afekte avek sa bann kondisyon advers. Savedir, si mon pe konpran, savedir, otan ki divan i reste stab, nou ganny plis lapli e lanmer i pli azite. Wi, wi. I pa toultan leka, i pa toultan leka. E an realite, se pour sa rezon nou la kot Meteo, se ki si toultan i ti koumsa, then nou pa ti pou bezwen nou, nou ti pou zis konnen kisisa ki pou anmennen demen. Me an realite, se ki an zeneral, wi, letan ou annan ou letan ki divan ki persiste, ki parey, dan sel direksyon, ou kapab dir se lo kote lanmer, se koumsa ki pou arive. Letan i en lot fason, ou pou dir lanmer, se koumsa ki pou arive. Me selman, an realite, on a daily, tou le basis, se keksoz i sanze. Divan i sanz fason, savedir ou bezwen vey lanmer. Alor, si something ki ou pou bezwen toultan la, pe analize, pe tcheke, pou enterprete, pou konnen vreman ki pou arive. Savedir, kot Biro Meteorolozi, zot bann zofisye, Msye Amelie, toulezour zot pe bezwen sirveye. E dan letan ki zot donn nou previzyon toulezour, dan letan ki zot donn nou previzyon pour de, trwa zour. Me selman letan ou gete, tou le 3, 4 erdtan, ou a dire sa previzyon i sanze, letan i sanze osi, konpare ki zot, sa ki'n donn nou, i fer zot pa ganny en bon reading pour donn nou sa lenformasyon. Wi, wi. An realite, Carol, i pa sanz tro, en. Si i sanze, then nou'n ganny li mal depi lo konmansman. OK. En, then nou'n ganny li mal lo konmansman. Akoz letan i pa sanz sitan vit, unless ki i annan en sistenm ki pe evolye, parey sa ki nou'n gannyen wikenn, kot i kapab donn nou lapli 2, 3 erdtan, apre i kas en kou, i rearanze, i sorti en pe soley, apre i re-build up ankor, unless ki nou annan nou sa bann sistenm koumsa ki bann extreme. Me apard sa, si on a normal day, ou pou war pour dir ou letan i sipoze stab, e i pa pou sanze sitan vit. Se pour sa rezon ki nou, letan nou analiz nou bann lenformasyon la, nou pa zis get sa ki arive Mahé, fodre nou pe get sa ki arive osi dan Losean Endyen, sa ki arive dan Lenn, sa ki arive dan Lafrik, akoz tou sa bann sistenm i konekte avek kanmarad. E bann sistenm ki mars koumsa la, se pa bann sistenm ki vreman sanz sitan vit. I sanze, me selman i annan bann pattern ki ale, ki en pe dousman. An dot mo, dan sa karyer meteorolozi, i annan bann sistenm ki nou apel zot ki sanz vit, i annan son moman, i annan bann sistenm ki pli dire, pran en pe plis letan. Wi. E tousala nou bezwen konnen pour nou fer sir ki sa ki nou donnen, se egzakteman sa. E se la ki annan son bann challenges ki asosye avek, akoz ou bezwen konnen ki bann ki pe al sanze, ki bann ki pa pe al sanze, fer sir ki ou ganny li byen depi lo konmansman. Wi. Me selman mon kapab dir, sa ki mon kapab dir, se ki ozordi, sa karyer in evolye, nou servi bokou konpiter, bann model, bann teknolozi. E an realite, kot servis meteorolozi, nou pe servi nou sis bann model, bann model Ameriken, bann model Eropeen, bann nouvo teknolozi. E preski tou sa bann model i ramas byen nou bann kondisyon letan dan Losean Endyen. e ki nou'n abitye avek. Alor, bokou fwa kan enn ki pa pe agree avek lezot, nou fasil konnen lekel ki nou pou pran, ki nou pli trust, ki nou konnen i pe reprezant nou letan. E to be fair, nou santi pour dir nou'n fer en gran pa an avan, nou prediksyon i bokou pli meyer ki oparavan. Sel challenge lo sa kote, parey mon ti pe dir ou lo konmansman, se son lentansite. Son lentansite. Son lentansite, letan i vin akoz se la sa bout ki pou fer nou konnen egzakteman kan nou pou anvoy sa warning. Nou war sistenm pe vini, nou model i amas li byen, me selman nou pa konnen vreman dan sa nyaz li menm, ki kantite delo i annan, ki kantite lenpak i pou fer lo later. E li ou bezwen en pe bann lekipman en pe pli sofistike parey en radar. Akoz radar i permet ou war kantite delo content ki annan dan bann nyaz, e pou ed nou. E mon happy pour dir ki anba en proze rezyonal, nou pe al ganny enn sa bann radar. A wi? Wi. Bonn nouvel. Vwala. E sa i ava fer nou louvraz bokou pli byen. E nou ava kapab donn sa bann warning en pe pli byen. Nou apel sa impact forecasting. Savedir kote i pe fer son lenpak. Nou pou kapab dir son lenpak i pou la, son lenpak i pou la, tel kantite lapli ki pou tonbe, alors nou kapab pli byen advise dimoun e bann policy makers well in advance. E pandan wikenn, sirtou yer, mon kapab dir, bon pe lapli in tonbe, kou ou ale, i dir ou 4 er apremidi yer, ou ti a dire, fer nwar, en, ou a dire ti 7 er diswar yer, e sanmdi, parey mon dir, ti annan loraz, tou avek lapli, selman sa bon pe delo ki'n tonbe yer. Wi, wi. An realite, zis yer nou'n ganny nou apepre 75 milimet lapli, e sa pour Sesel i en ta lapli. En ta lapli, sa. Yo pe koz depi 7 er bomaten ziska 7 er diswar, e dan bann landrwa, sa ti zis airport. E dan bann landrwa, mon garanti ou, ozordi nou pou anmas bann reading, akoz nou anmas reading 24 er tan apre. Ozordi nou pou war, pour dir probableman, e dan bann landrwa ki'n rekord menm, in arive preski pros ek 100 milimet lapli. E sa en ta lapli pour Sesel. Parski nou bann pli bokou lapli, bann pli extreme ki nou'n deza rekorde, se ti 240 milimet lapli. E sa 240, otomatikman ou konnen i pe al fer en ta dega. I fer en ta dega. E zis imazin la ou'n ganny ou 100 milimet lapli, ou kapab mazinen pour dir i ti en ta lapli. Nou'n ganny en pti pe dega, Msye Amelie, Barbarons, ti annan en pe dibwa ki ti'n tonbe, ti'n fer en pe blokaz trafik tou, Glacis ti annan en pe, kot mwan, Anse aux Pins, Carefree, ti annan en pe dega, i pa'n mal fer dega kot zis sa wikenn. Vwala. E ankor, Carol, i montre ou pour dir ou bezwen toultan rod en fason pour konpran ki pe arive, ou pa zis ale dir nenport kwa, akoz kekfwa sa bann lenformasyon i come available, ou kapab Google, ganny bann portre satelit, i montre ou nyaz lo Sesel, fodre ou pe kapab enterpret sa bann lenformasyon e konpran, e konn li, e annan statistik. Sa se meteorolozis ki fer, non? E se pour sa rezon, se ki, parey mon pe dir ou, me pandan bann dernyen letan, i pe montre ou pour dir la pattern ki pe swiv, se ki nou pou bezwen a lavenir prezan vey sa mwa Me tre pros, e bann dimoun ki dan domenn pe swiv drainage, pe swiv, follow bann keksoz ki kapab koze par move tan, pou bezwen toultan standby a sa moman, akoz se sa sitiasyon ki pe montre letan nou pe koz mwa Me prezan. Zisteman, resaman, mon pa ti ganny sans rod ou letan in ariv bann linondasyon resaman, sirtou dan rezyon lavil, Mont Fleuri, ti enn, partou nou war kot bann gro larivyer, Rochon ti'n desann, bann keksoz ti'n desann, e la, a sa pwen la, letan ti ariv sa, lanmer osi ti mont. Kwa ki ti koz sa? Lanmer mont, lanmer mont, sa osi i en bon kestyon pour lo kote ledikasyon, pour fer dimoun konpran en pti pe pli byen. Lanmer, li, toulezour i monte, i desann. An realite, dan 24 er tan, ou ganny ou de lanmer monte, de lanmer desann. I sanze toulezour, i annan ki en pti pe pli o, en pti pe pli ba, pli o, pli ba. E ou ganny ou toultan son bann maksimonm pli o, ki koensid avek new moon, avek full moon. Sa i annan son leksplikasyon en pti pe syantifik, ki ganny koze atraver gravitational pull from lalin avek later, ki tant pour redwir delo sale en pe pli o, fer li vin pli o. Me selman an zeneral, 24 er tan, toulezour pou annan ou de mare o, de mare ba. Respective lo ki oter zot ete. Me sa problenm se ki letan ou annan ou enn sa bann mare ki o, ki sot pli o, parey Sesel, letan nou pe koz 1.8, 1.9, 2000, 2, in fini rod lo semen la, i 1.9. Vwala, e letan ou annan ou bann ki sa oter koumsa, aprezan i koensid avek en moman letan kot ou pe ganny ou bokou lapli, la ou sitiasyon pou agrave. La zafer pou sa lakoz annan bokou landrwa isi Sesel kot plato. I plato, e ou war ki delo i manz anndan. Delo i ariv anndan lo inland. Nou apel sa enn ler bann intrusion kot delo sale i pa zis mont par lao semen, be i filtre. Par anba. I filtre, wi, akoz i annan bokou bann landrwa isi Sesel kot in konble, prezan delo i still traverse. E letan ou annan en sitiasyon koumsa prezan kot lanmer mont, i koensid avek en sitiasyon kot ou pe ganny ou lapli for, la zafer pou sal. La i sal menm la. La zafer pou sal. Me ti sal sa zour, en? A wi. La ou zis swete pou dir the rate ki delo, kekfwa rigol pe fer delo ale, i bokou pli vit ki sa lapli ki pe tonbe li menm. Akoz si pa vit sa delo desann, then nou pou ganny en ta inondasyon. E se pour sa rezon ki drainage i bezwen toultan alaoter, i bezwen toultan alaoter ki prop, delo i kapab sirkile, akoz si sa de i tonm ansanm, ou pou end up avek en sitiasyon plis delo pe akimile ki delo ki pe ale. E bann landrwa ki, la ou gete, bann landrwa osi ki en pe pli o ki semen. Annou pran legzanp airport. Airport i pli o ki semen Pointe Larue la, kot i annan gas station la. Vwala, vwala. La i en challenge pour en bon pe letan, se akoz ki mannyer topografi i ete, i tant pour desann dan en bafon, runway en pti pe pli o, apre ou annan en lot kote. Me selman sa dernyen lannen la, i annan en pe travay ki'n ganny fer pour elarzi en pe sa rigol la, e delo nou'n war ki i flow en pti pe pli byen, i flow en pti pe pli byen, menm avek bann lapli ki nou'n gannyen, nou pa'n war vreman en sitiasyon kot delo in vreman monte. Savedir i annan en lenpak pozitiv atraver elarzi en pe sa rigol e kit li toultan prop, kot napa debri ladan ki delo i kapab flow. Letan nou pe koz lanmer mont, bann sa, i annan dimoun ki'n text nou, i dir nou bonzour, bonzour osi ki pe regard nou. I dir kwa ki fer rad mare? Wi, se en pti pe sa ki mon'n eksplike, se ki i annan bann moman kot ou ganny ou so pli o, e so leksplikasyon syantifik se ki letan ou annan ou, par egzanp, letan ou annan ou full moon, lalin, i annan en gravitational pull between lalin avek later. E ki ou war ki zot, lalin, later i sey pull, i sey try to pull moon, e moon osi i try to pull later. E vi ki prezan later li i annan sa fluid delo, i pli fasil pour li ganny redi. You get me? I pa pou kapab, lalin pa pou kapab redi the surface, the hard surface. Me i annan delo, alors i pull li. E letan i pull li, then i mont pli o. E i annan something pour fer avek gravitational pull. E dimoun i kapab Google, sey gete ki savedir gravitational pull. I annan son fason matematik ki mannyer ou finalman arive, ki mannyer i fonksyonnen li menm. Ou konnen ki mannyer i fonksyonnen. Wi, selman an definisyon, se ki letan de keksoz pe tant pour pull kanmarad in opposite direction, e vi ki delo li fluid, i kapab bouze, then i ganny redi en pe pli o, e se la ki ou ganny maximum high tide. E i vreman, vreman, vreman enportan li, fodre, e en lot sitiasyon ki fodre ou veye avek mare o koumsa, se ki si dan zanmerant oubyen dan nou rezyon, oubyen menm dan rezyon Moris, ou annan en siklonn ki very powerful, ki pe enfliyans menm nou avek lake, e ki pe kree bann kondisyon divan for, i kapab koz sa ki nou apel bann storm surge, storm, e sa i fer bouye delo sale, i kapab fer en ta dega lo lakot li osi. E alors, mare o avek letan li menm, i pa de keksoz ki nou swete i koenside kanmarad, parski i kapab anmenn en ta dega, sirtou lo lakot. I annan dimoun ki'n call, i annan dimoun ki, mon krwar zot bon lo letan, mon kapab dir, zot in obzerv de leklips sa lannen. Ou okouran? Wi, i ti annan leklips, wi, i pa vreman tonm dan nou domenn spesifikman, Nou obzerv li, me selman i napa tro gran lenfliyans pour fer avek letan dan nenport ki fason direkteman. I plito bann astronot ki kapab donn en bon ziridiksyon lo la. Vwala, wi, vwala, wi. Msye Amelie, parey mon'n dir, Mardi pase nou ti lo alert zonn. E la wikenn ki'n pase avek sa dega, nou ti lo alert oranz. Nou ankor lo alert la, me nou'n tire. La nou'n tire akoz nou pa pe ekspekte ankor sa kondisyon parey pour arive. E ou kapab zis vwar, remarke, si nou'n arive bouz lo oranz, i montre ou ki ti ase grav. I ti ase grav, wi. I ti ase grav, akoz nou ti konmans avek en advisory boner semenn pase, e advisory se zis nou pe advise ou pour dir kapab annan en sitiasyon koumsa. Be apre nou'n sot lo zonn. La i pe dir ek ou lapli pe vini, e fodre ou pe konmans pran prekosyon. Wi. Me ki nou ti war, Sanmdi nou ti war pour dir in entansifye pli for, e lapli ti vreman for, e lanmenm la ki nou ti bouz lo oranz. Me nou pa'n zanmen arive bouz lo rouz. Realite, nou pa swete bouz lo rouz, e li fodre vreman osi letan ou deside bouz lo rouz, ou bezwen fer sir ki sak sitiasyon vreman pe al arive akoz ou pe al destabiliz lekonomi, ou pa pou anvi dimoun i bouze, ou pa pou anvi dimoun al okenn par, sa ki pe travay fodre retourn se li, e alor sa lockdown menm. Egzakteman, egzakteman. Alor sa, nou bezwen veye avan nou bouz lo rouz, fer sir ki i pou annan, i vreman neseser. Konfirmen avan ler ou pe dir nou pou al lo rouz la. Vwala, vwala. Savedir sa enn oranz la, ozordi, in retire la. I retire, nou pou napa ankor warning la pour lemoman. Eski Leta i deside sanze san ki zot... Unless, wi. E selman parey mon'n dir ou, baze lo en pti pe leksperyans dan sa domenn, mon pa pe war en sitiasyon ankor la ki kot ou pou war en parey nou'n gannyen la wikenn. Pa sitan vit la, e si zanmen i arive dan milye nou vann swet, nou ava kapab, parey mon'n dir, avek lekipman ki nou annan, avek lekspertiz, nou ava kapab advise popilasyon, me selman mon pa tro krwar nou pou eksperyans sa ankor. Pli grav, keksoz ki pli grav ki sa. Non, mon krwar vann swet pour en ki, ziska la nou latansyon la prezan, i pou sorti en pti pe lo lapli la, e pou plito lo sa divan for. E sa i en challenge, sirtou lo airport pour bann avyasyon, pour avyon, sirtou letan nou konmans bouz an Zen, Zilyet, Out, kot i annan bokou bann overshooting, divan i vreman for akoz an approach lo airport, ou war i annan toultan bann downdraft la, bann divan ki refoule, bann crosswind, e se la en pti pe, e menm apre anndan dan pei menm, anndan kot dibwa tonbe, bann keksoz koumsa, bann debri, tonm lo semen, fer trafik. Vwala. Me pour peser osi ki pe al lo lanmer osi, divan lo lanmer. Vwala, lanmer osi, lanmer move, se en pti pe la larou la, se en pti pe sa latansyon la, se non, pa vreman lo kote lapli. Annou pran en text, Msye Amelie, i dir, bonjour, bonjour à tous. Carol dir, Vincent, lakot Anse Golette, Baie Lazare, pe degrad tre vit, semen pres pour ale, lanmer pe manz anba semen, sey dir Vincent pour koz ek lotorite konsernen pour adres sa problenm, i vreman enkyetan, i dir. Wi, se sa, sa i pirman en pti pe, sa en pti pe, i pe vin ansanm avek sanzman klima, kot nivo lanmer pe kontinyelman monte. I monte, ou trend pe kontinyen monte. E si sa trend la, so rate konman i pe monte, i kontinyen reste parey, by 2021, 2100, ou pou war kot lanmer pou mont preski lanmwatye, lanmwatye met. E sa pou annan en lenpak direk, akoz la, zis mazinen pou mont preski lanmwatye met. E letan ou pou annan ou high tide prezan, so pli o, delo pou mont anndan lo semen. Dega vre sa. E letan pou annan laroul, bann laroul, i pou fer bann, alor i pou annan en lenpak direk lo lakot. E alor osi, mon pa sirprann ki i annan deza dan serten landrwa lo mare ki pe konmans eksperyans sa bann problenm. E i en challenge pour nenport ki pei, parski i something ki pa bon marse osi pour met bann engineering structure in place pour sey protez sa bann tel sitiasyon. Nou pou bezwen mete, selman i bokou investment, e sa i en keksoz ki pa neseserman i ganny fer zis par gouvernman, nou bezwen ganny led avek bann enstitisyon enternasyonal, parski apre tou, sanzman klima ti konmans, zot ki'n konmans kree sa sitiasyon. Alor, zis apre in vin kot nou. Alor, si bezwen, nou bezwen ganny sa bann led. E mon krwar ki anmezir ki nou bouze, swa i annan en zefor o nivo global pour redwir emisyon greenhouse gases ki pe koz sa sitiasyon. E an realite, bezwen mars an paralel. Redwir e anmenmtan anmenn adaptasyon, anmenn finansman pour adapte. Ou pa pou kapab donn finansman pour adapte, me selman pe kontinyen emit. Parski ou adaptasyon pou ariv en moman ki pa ni pou marse, parski ou ankor pe kontinyen emit, lenpak pou vin pli sever, pli sever, pli grav. Vwala. Alor, ya, i en challenge, i en challenge vreman. E nou, si ou pe gete, mazorite nou bann devlopman Sesel, nou bann enfrastriktir, i baze lo lakot, nou en island, i baze lo lakot. E bann fermye, bann dimoun de lagrikiltir pou dir ou menm zafer, annan bokou zot pou dir ek ou, zot osi zot pe konmans ganny afekte. E zot, i en pti pe parey mon'n dir ou pli boner avek sa ki nou apel soil intrusion, kot delo i antre par anba, i ariv kot zot laba, e letan zot fouye, dan plas ganny delo dous, zot ganny delo sale, e ki pa bon. E i en bann challenge ki pour lo lakot, e ki vreman, vreman alarming e ki pou bezwen ganny adrese. Vwala, Msye Ameline in detay sa tou an tou, parey nou dir tou kilo, mon krwar in kapab reponn nou kestyon. En lot text ki nou gannyen, dir, bonzour Carole, bonzour Msye Amelie. Demann Msye Amelie si ler i annan en fenomenn rar, parey leklips, si i posib pour les piblik konnen. Oh, well, nou, ankor, mon pa ti le krwar ki dimoun annan bokou, pe port bokou latansyon or lenportans lo leklips. E si sa i le ka, then nou kapab fer le neseser, fer konnen. Me selman fodre i kler osi pour dir nou napa vreman ekspertiz dan sa domenn. Kekfwa i ava zis bann lenformasyon ki nou ava donnen, me selman pa dan son bann domenn teknik, parski i pa nou spesyalite. Pa spesyalite. Selman zis la zot kapab enformen, nou kapab enformen, nou kapab enformen, wi, e akoz nou ganny bann lenformasyon as well. Vwala. Servis meteorolozi, byensir, pour fer enform zot. En lot text ki dir, bon, hi, hi osi, demande akoz sa loraz ek zekler i fer plis aswar. Mon mazinen i koz lo sa Sanmdi la, sa zekler Sanmdi. Wi, wi. I fer plis aswar. Pa neseserman zis aswar. Zekler, loraz i kapab ariv nenport ki moman. An realite, zekler, letan i ariv lizour, bokou fwa nou pa tro remarke akoz i lizour, akoz i annan lalimyer avek zekler, spark. Lizour, letan i pase, i unnoticed, tandis ki letan i ariv aswar, vi ki deor i deza fernwar, prezan ou pe ganny sa bann zekler, i fasil pour war. Me i vre pour zekler i swiv avek so tapaz osi, me pa neseserman ki ariv zis aswar, i depan sirkonstans, i depan aktivite nyaz, kan ki zot pli aktiv, si zot pli aktiv a sa moman aswar, then zot pou fer sa zekler loraz pli aswar, me si lizour, then nou pou ganny li lizour. Alor, i pa something ki defini pour dir i plis aswar, i depan kondisyon letan. En lot text ki dir, bonzour, bonzour Msye Rolly, i dir, eski ou a kapab demann my good friend Vince pour eksplik diferans ant shower ek lapli, akoz lentansite sa de fenomenn pa parey. Ah, OK. Shower avek lapli. Yeah, and then, biro meteorolozi, letan zot fer zot prediksyon, zot dir passing showers, e bann dir heavy rain, e si nou met li an kreol, i pe demande pour fer sa diferans. Yeah. Mon krwar i vre, in ariv ler ki nou tant pour simplify en pe sa bann term, e fer li pli senp, pa anmenn konplikasyon, e zis dir ki mannyer sitiasyon i vreman ete. Normalman, dan nou term teknik, showers i en descriptive, i defini en kondisyon lapli, sa kalite precipitation. Si ou pe ganny ou passing showers, par egzanp, ou pe dir bann pti lapli an pasan, sa i pa sipoze nou dir passing showers, akoz showers i sipoze bann heavy rainfall. Ou vreman, showers i zis en endikasyon ki dir sa lapli i ase en pti pe entans, en pti pe entans. Tandis ki letan nou dir rain, rain i en bann pti lapli. an pasan. An pasan. Wi, me pour mwan i napa, kekfwa an term Ou gete, i pa sound byen, letan ou pe dir an Kreol, ou pe dir heavy rain, souvan apre nou pe dir passing showers. Vwala, vwala. Se pour sa rezon ki nou pe deza pe fer en travay lo ki mannyer nou pou sanz en pe sa bann phrasing. Nou pe santi pour dir, wi, nou dan nou domenn pour nou, kekfwa letan nou koz ek kanmarad, nou kapab servi sa bann jargon, teknik, akoz zot konnen bann met officers. Vwala. Pour en dimoun senp, vwala. Letan nou koz ek piblik, nou zis dir lapli e eksplik sa lapli, fer li pli senp, wi. Parfwa se sa Angle, tou sa Kreol ki anmenn en pe sa bann, dimoun ki fer direct translation. Vwala. Parfwa i pa vedir, i pa donn menm valer sa ki ou le dir an Angle ki ler ou tradwir li an Kreol. Vwala, vwala. Me se mannyer travay ki nou okouran e sirtou avek sanzman klima, sirtou avek sa bann challenges ki lenpak sanzman klima pou anmennen. Nou pa anvi anmenn plis konfizyon ankor pour dimoun, anvi fer sir ki dimoun i konpran sa lenformasyon dan son fason pli senp posib. En dimoun ki'n text nou, i dir nou koumsa, bonzour Carol. Ou dir mon granmoun, mon osi mon tande sa granmoun, mon pa konnen si ou granmoun in dir ou, i dir granmoun lontan, touletan i dir sa ki vey letan, i perdi son letan. Be i vre sa, eski i vre sa? Mwan toultan mon osi mon tann mon bann granmoun dir sa ki vey letan, i perdi son letan. Ou pa konnen si ou granmoun pour ou in dir, me selman sa dimoun pe demande eski i vre sa? Zot tann pour dir sa, me selman, mwan, de mon kote pour mwan, mon pa war li koumsa, se ki, sirtou si mon karyer, si i something ki ou ladan, ou pou bezwen pe vey li, ou bezwen pe sirvey li, ou bezwen vey son letan, ou bezwen veye pour protez lavi. Koumsa ki keksoz i ete. Ya, se pour, vwala. Pour terminen, Msye Amelie, dernyen ki mon anvi dir ou avan nou separe, prekosyon lo lanmer, lo semen, partou, me selman donn nou previzyon pour lazournen ozordi, fer nou kontan. Wi, ya, se sa nou pa pe ekspekte ankor, sa lapli in fini, mon garanti ou, se ki i pou en lazournen kot ou pou konmans war soley, menm si i kapab kontinyen ganny, pa kontinyen, kapab eksperyans ankor en pti pe lapli, me selman i pa pou lo sa scale. Non, pa ditou. La in preski, la in ale. An realite, nou lapli la pour sa mwa Me, in fini ariv so total, in fini desote. Desote. I pou enposib pour ou ganny en lot sistenm ki pou donn ou plis lapli ki sa ki ou'n gannyen la. In fini ariv lo so climatological average, ou'n fini ariv la. Savedir la nou pa pe war. E menm bann model, menm bann enterpretasyon, i pa pe endike ki napa okenn endikasyon. Napa okenn endikasyon. Savedir ozordi letan i sipoze, an zeneral, retourn en pti pe normal. Retourn en pti pe normal. Sa normal, savedir so vandswet. Sa lapli vandswet, parey nou gannyen, sa pti lasaler, sa pti lafreser ki vini. Nou konnen vandswet, mannyer i vini, zis pran en pti pe plis prekosyon. E Carol, zis avan, i fer mon realize osi, i annan en term osi ki enportan, ki probableman nou endik dimoun en pti pe pli byen, oubyen menm nou, nou sanz fason ki nou fer li. Letan nou servi sa mo normal, nou dir ki letan pou normal. Letan normal, letan vandswet i kapab pa normal pour lo kote divan. Nou kapab, nou pe dir normal ki napa lapli, me selman ou kapab annan divan for. Alors nou bezwen veye sa. Nou bezwen veye, se ki letan nou pe dir sa normal ki vreman nou pe dir, i kapab normal, napa lapli, me divan i for. E letan nou dan sezon lapli, letan nou dan sezon lapli, letan nou pe dir nou pou annan bon letan, savedir nou pa pe ekspekte lapli, nou pa pe ganny divan tou. Me letan nou dan nou sezon vandswet, nou dir bon letan, i vedir ki napa lapli, me selman divan i kapab for. Savedir menm nou kot servis meteorolozi, fodre nou veye sa langaz ki nou servi. Sa mo kreol, letan nou dir, nou fer sir pour edik piblik kwa ki nou pe ekspekte toulezour, akoz biro meteorolozi i donn nou nou previzyon toulezour. Msye Amelie, bokou mersi pour fer letan la bomaten pour vin eksplik nou kwa ki'n pase pandan wikenn. Bon, pe dimoun ti pe rod en pe leksplikasyon, sirtou kot bann debri, bann dega in fer en pti pe partou. Me mon swete, parey Msye Amelie in donn nou nou previzyon pour ozordi, alors pa traka. Pour ozordi, si okenn keksoz i deklanse, savedir biro meteorolozi bezwen vin ankor en pti kou, vin eksplik nou kwa ki'n deklanse, akoz nou pa sipoze ganny ankor nanryen pli grav ki sa. Mon krwar pa si mon pou bezwen vini. Mersi bokou. E pas en bonn zournen ozordi, Msye Amelie. Osi parey.